Pamiarsa, rahina pencoblosan pemilu warsané mangkin ring tanggal 14 Februari, baga pelaksana sampun mapidabdab antuk ngraksa mangda ritatkala pencoblosan punika prasida mamargi antar tur trepti. Rumasuk taler baga saking Badan Pengawas Pemilu ring suang-suang daerah sampun mapidabdab nyanggra pencoblosan miwah pengawasan ritatkala masa tenang galahé mangkin. Ketua Bawaslu Denpasar Putu Hardi Sarjana maosang, paiketan dané sampun mapidabdab tur nyelehin ring samian paletan pemilu ring Denpasar. Rauhé mangkin paiketan dané nguningayang wénten sawatara 10 kantos 15 genah TPS sané kakantenang rawan. TPS inucap rawan santukan nampek sareng posko caleg, wénten caleg tur naenin wénten pikobet. Dané ngwedarang potensi kerawanan silih tunggilnyané marupa pangerahan massa ritatkala suaraipun nénten anut sakadi sané kaaptiang. Paiketan dané pacang nureksain pendistribusian logistik pemilu sané kalaksanayang olih KPU ngawit tanggal 12 Februari warsa 2024. Ngenénin indik pamurugan masa kampanye ring Denpasar kakantenang nénten kapanggih, santukan sampun kadabdabin ngawit saking riin, mangda nénten wénten pamurugan. Pamekas indik pakaeng saking krama sané ngranjing ka Bawaslu, kauningin wantah wénten lelima pakaeng krama sané sipatnyané tidak pelanggaran kampanye nanging wantah sengketa alat peraga kampanye sané sida karuruhang pamargi nglintangin mediasi. Selanturnyané Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara ngaptiang samian baga mangdané sida ngraksa kahanan becik ring Kota Denpasar ritatkala pamargi Pesta Demokrasi warsané mangkin. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.